Res nou, res nou. Et neuf personnes. Depoz det la ki inportan. Eski depoz det la? Wi, korek, korek. Bonjour, ça va ? Vini. Les cinq, les huit, neuf personnes là, si. Et nou fer osi analiz dan le plan piblik. Donk, nou va analiz, analiz. Epi nou pou azout osi de anex de terrain. Alor, nou depoz sa let la ki nou ti avoy par email. Me malerezman, bann email inn bounce back, nou atir latansion komiser, me li dir email marse, me tanmie, me sa ve dir li pa ti marse. Pa grav, sa se enn pwin teknik. Se pou sa osi ki nou teni a remet sa let la a komiser elektoral. E komiser elektoral, danble, finn dir nou ki zot pe zwenn vandredi. Alor, vandredi, zot pou donn nou enn repons vandredi. E rezon ki fer zot pa pe kapav zwenn toutswit, se parski zot fini planifie enn travay pou Rodrig. Ok? Alor donk, zot inn dir nou, zot pou reponn nou, e zot pa pou fer enn deklarasion piblik, me zot pou reponn Rezistans ek Alternativ. Alor, nou apresie ki komiser pe take on board, pe pran konsiderasion le konteni de sa kominikasion ki Rezistans ek Alternativ inn soumet li zordi, lor non latransparans elektoral, parski lademokrasi, se enn de bann pilie, hein, enn Leta, enn Leta lib, enn Leta indepandan, enn Leta souvrin. E eleksion dan Moris, nou pa ena eleksion, eleksion ase nouvo, parski pandan plizier siek, nou pa ti ena mem drwa de vot. Dimoun pa ti ena mem drwa de vot. Alor, eleksion, enn zafer inportan. Me deziem kiksoz ki komiser dir, ki nou pare, nou ena lotorizasion pou repete divan media, komiser inn dir ki sa lalwa la enn fars. Ok? Ek li inn fer pou sanze. Ok? E li mem sit enn dikton avek nou, an angle, ki tou bann dimoun, kouma dir, deal avek lalwa elektoral ek depans elektoral dan lemond, pou dir, be sa lalwa la inn fer pou, kouma dir, be, lalwa la pa bon, nou sinplifie. Lalwa la pa bon. E sa, la nou rezwenn komiser, komiser rezwenn nou lor la. Lalwa la pa bon, ena enn problem ek sa lalwa lor depans elektoral. Me lalwa pa bon, pa ve dir pa bizin respekte lalwa. Sa se pwennvi Rezistans ek Alternativ. E bizin respekte lalwa, dotan plis ki larzan, se laspe santral dan demokrasi. E depi plis ki 30 an, nou mansionn dan sa let la, larzan pe koronp eleksion. Hein? Enn kote li koronp par kominalis, dayer isi mem, sinbolikman, nou ti la dan dernie eleksion zeneral, kan nou kandidatir ti rezete, sa plas ki nou pe koz ar ou. E la, eleksion zeneral, li osi koronpi de pli an pli, de pli an pli par larzan e larzan. Nou pa kone si prop, nou pa kone si sal, nou pa kone si black money, nou pa kone si grey money, me li koronpi par larzan. Alor, Rezistans inn asim so responsabilite. E pou nou, nou pena nanye a fer avek tou bann lezot parti politik ki dan parlman zordi. Nou enn parti ki pe amenn enn konba lor sistem elektoral, lor reform elektoral depi plis ki, nou kapav dir 15 an sa. Vwala seki mwa, mo ti ena pou dir, ena Stéphane ek David ki ena de trwa mo pou dir zot. Mo pou donn zot enn kopi sa let la. Mo krwar ki sa demars ki Rezistans ek Alternativ inn fer zordi la, li anlign avek pozision ki nou toultan defann. Savedir pou denons zisteman sa labi de sa sistem la, de bann loopholes ki kapav ena dan lalwa. Ek zordi, ti ena enn mo ki nou ti servi avan, nou ti koz pourisman de politik. Sirtou kan nou pe koz bann politik mainstream, pe vini, pe vini, pe vini, ek zordi, malerezman, avek seki nou pe asiste, nou'nn ariv, kouma dir, enn pwin, mo pa kone mwa, enn pwin extrememan avanse de sa pourisman la. Ek nou koeran, nou Rezistans ek Alternativ, nou koeran ek pozision ki nou toultan defann, toultan, pou denons sa pourisman la, pou demann enn asenisman de nou sistem politik, de nou sistem eleksion. Donk, se pou sa ki nou fer sa demars la. Ek nou pa pou aret la, parski la, seki inportan, se ki boukou dimoun tre desi, tre apere, tre skandalize, mo pa kone bann mo, defwa pa ase pou dekrir sitiasion kot resantiman dimoun ete. Ek mo krwar ki plis ki zame, dimoun dan sa pei la pe atann ki zisteman ena enn nouvo Moris, enn nouvo fason fer politik, enn nouvo fason pou ki dimoun kapav exprim bann lopinion politik, debarase de zisteman tou sa koripsion, debarase de tou sa kominalism, debarase de tou sa bann gabzi, de tou sa bann pourisman ki nou kapav vinn koze, ki tou dimoun zordi klerman pe trouve, ki pe expoze zordi dan media. Ek seki inportan, se ki zordi, ki nou pa fer konfians, e kan mo pe adres mwa a lansam de bann sitwayin Moris, ki napa fer konfians a bann pseudo sover ki pou vini, ki pou vinn fer krwar ki zot mwin pouri, zot pli bon. Non. Nou'nn seye, nou'nn seye, nou'nn seye, la ase, nepli kapav. Nou choke, dimoun pe mor, nepli kapav. Donk nou bizin bouze la, nou bizin al ver sa nouvo Moris la, ek se pou sa ki nou, dan Rezistans ek Alternativ, nou asim nou responsabilite, e nou pou asim nou responsabilite ankor kan nou pou apel zisteman a bann dimoun pou mobilize, pou nou zwenn ansam, pou nou kapav travay pli divan pou sa asenisman la, pou sa nouvo Moris la. Ek la, mo pou les David koz inpe plis lor la. Mersi, Stéphane. Donk, efektivman, lakestion zordi ki antier popilasion pe panse, se ki manier nou bouz devan. E dan Rezistans ek Alternativ, nou invit tou lazenes, nou invit tou sitwayin sa pei la a met zot an mouvman, dan mem lespri ki nou finn met nou an mouvman le 6 out, letan delwil inn koumans koule dan lagon. Dan Rezistans ek Alternativ, nou pou invit tou bann zenn met nou an mouvman pou fabrik bann labwe demokratik, e reform elektoral se enn premie labwe ki pou kapav amenn demokrasi partisipativ dan nou sosiete, ki depi 2005, an sa ki konsern Rezistans ek Alternativ, sistem pouvwar an plas ek ekonomik pa'nn fer nanye. Donk, aster la, se lepep ki bizin fabrik so bann labwe demokratik pou ki nou kapav zisteman tranzisionn ver sa nouvo Moris la. Ki manier Rezistans ek Alternativ met li an mouvman pou sa? Be, bann milie zenes, bann milie dimoun, across zenerasion, across klas sosial, zot inn deza viv li lor Waterfront ar nou, lor enn lorganizasion partisipatif, orizontal, dan enn miz an mouvman ki permet sakenn emansip limem, e se dan sa dinamik la ki nou invit lapopilasion rezwenn Rezistans ek Alternativ, alafwa dan kad minisipal sa lane la, alafwa dan kad eleksion zeneral ki pou vini dan bann lane ki pe vini, me osi dan sa moman kot pouvwar politik pe efondre, sa bann labwe demokratik la, nou pou kapav servi li de ki bizin, e se ansam ki nou pou kapav fer li. Sa ki pou anim nou, se touzour lamour pou lavi, lamour pou limanite, lamour pou bann frer ek ser Repiblik Moris. E se dan sa dinamik la ki nou pou kapav poz bann fondasion de enn Lil Moris ki alafwa adres deregleman klimatik, lakriz ekolozik dan lakel nou ete, me osi nou pe trouv li antie lemond dan sa kriz sosial, dan ki manier enn pei kapav organiz limem. E dan Rezistans ek Alternativ, nou pou al vreman a larasinn de bann problem, kan nou pans sa metabolism sosial, setadir ki manier dimoun organize, ki manier nou relate avek lanatir, e se tou sa ki nou pou fer. Biensir, li pou konsern osi reoryantasion laparey prodiktif, pou ki lekonomi li okip bienet dimoun, bienet lanatir. Mersi. Kestion. Wi. Eski ou finn fer le pwin lor le konteni ki Stand Papers ki finn pibliye dan lapres, eski ou finn interpel le komiser? Non, nou finn explike ki nou finn, dan lalet, ou pou trouve, nou met enn seri lien, parski nou ena pa legatif papie, nou premie nou servi bann lien elektronik, pou dir bann referans ki fer eta de bann dokiman ki pibliye dan lapres konsernan bann depans elektoral dan enn sirkonskripsion partikilie, setadir sirkonskripsion nimero 8. E nou finn osi azout, hein, dan lalet ki nou soumet, nou amann li, pou dir ki depi ki nou fer sa let la, savedir samdi le 9, finn ena osi bann nouvo devlopman. Setadir, ena enn personn ki lor media, ki lor Radio Plus, inn vinn dir ki li oter de sa bann dokiman la, nou pa kone si li vre, nou, se pa nou travay sa. Me li vinn dir sa. Nou osi inn fer referans a zournal L'Express yer, savedir dimans, e L'Express Online dan lapremidi, ki finn pibliye enn serten nonb bann resi ki purport ki se resi MSM, dan sirkonskripsion nimero 8, e ki tali li avek bann depans elektoral de bann kandida dan nimero 8. E nou azout sa dan lalis referans, alor se o komiser elektoral de pran bann aksion ki li ziz neseser. E nou pou atann larepons di komiser elektoral. E li osi atir nou latansion lor enn serten nonb bann seksion lalwa. E la, nou pou al gete ki li pe dir lor sa bann seksion lalwa. Nou kapav antisip so reaksion pou vandredi. Me nou pou atann. E nou, si komiser elektoral desid pou al delavan, be nou ena osi bann lezot linformasion ki nou pare pou donn komision elektoral ou a bann lezot lotorite neseser. Me ou etone par lasom? Sorry, mo panse nou osi rezerv nou ledrwa, a la swit de repons ki nou pou gagne vandredi, pou desid de bann aksion a venir. Non, pou le moman, nou pa pou dir, nou ena, nou kone ki nou ena pou fer. Non, nou premie letap, nou bizin vinn get lapersonn ki responsab de zeleksion. Baze lor so repons, nou pou fer le neseser. Ena plizier aksion, ena plizier lezot posibilite ki ouver. Nou deza pe koumans diskite avek plizier bann dimoun dan nou parti e osi ki nou bann konsey legal. Me ou etone par lasom, ou soke par lasom ki dan lemedia? Pou nou, hein, get sa, mo pa etone. Depi 30 an, hein, depi 30 an, ena enn pourisman. Le premie sinbol de pourisman, setadir prosesis politik ek prosesis elektoral, sete Centrust limem. Ok? Kan papa inn vinn dir ou koumsa, papa le Premie Minis, sa se lamone reste dan eleksion sa. Alor li, li bien kontan, lerla, li bien kontan pa depanse. Alor li fer Centrust, sa bann deklarasion piblik ki inn fer. Lamone, pourisman inn arive kan nou trouv bann biye tonbe an mas dan kofor. Ok? E repons ki inn gagne, se bann lamone donasion, right, ki inn fer pou eleksion e ki pou ranz enn batiman. Ok? Rezistans se sel parti politik ki an 2014 inn rann piblik non selman so bann depans, me so bann reveni. Ok? Nou rann li piblik, ou al lor sit, ou al lor paz Facebook, ou pou trouv li. E pou eleksion minisipal, nou fer ankor mie, nou amelior sa transparans la. E nou ti dimann bann parti politik pou eleksion zeneral fer sa. Zot pa'nn fer. Ok? Lalwa la pa bon, kouma komiser inn dir la. Me lalwa, ou bizin respekte. Right? Tan ki pa sanz lalwa, ou bizin respekte lalwa. Me lalwa pou bizin sanze. E nou laksion, li osi ena sa deziem konpozant, kouma mo bann kamarad inn explike. Se pou sanz lalwa, se pou sanz pei la mem, pou bizin sanze la kot nou ete. Ek sa pouriti ki nou dan lekel nou pe viv, kouma dir, pouriti fann partou la.